kula interview yakhe uyachaza into yobana he was a deliverer, more like a messiah type of a person. That is what he was called even as a Ghana. Okay. That mean that ebe savior. Okay. Likhona and bendizama ulicinga ke ayikho andazi ngokubulukhangela ubukhangela lona na candidate lifumani li andazi noba lela but nami ngoku bendizama ustatisha ndiriye ndalifumana ken he was all over. If it meant for African, ebengathi uyinto ethile, he was all over. Phayana ke pha eGhana, bebesithi xa besiya kuye, bathi baya kutata. Yabona, because they knew baya kuye uza ne-solutions. Because not Abba, we say Abba because we know our prayers, he comes up with solutions. The unfortunate part, okay, and that's what is up, and that's an imitation of life. Utu up into bana for to deceive. This is about to deceive. This is about change the truth into a lie. People yakhe ku deceive. The unfortunate part ke baye and can ndibabhlungu ke mna ke because historian. That choose the history ke mna ke and angabaleki medsi. That choose the history because la class year history was more chaotic. Na class esikolweni ndawo than funa uqhuza. Yabo iclass ye history ke kwangokho order. Yabo yayingekho order kwawungena ngabani nakubangabani ixesha uphume nobangabani ixesha. But ke unfortunately unfortunately ke ndandimpasa uBismarck noNapoleon ndayimapasa ndarealize sekukudala uba man befanele ikhona esayinikwayo yabo and thank to the kingdom idea ke whereby ngoku ndiyakwazi uanalyze izinto according to the real truth yabo and siyabulela ke ngabantu abanjengotata uNkrumah uyabona abaze baye batshintsha into but bafuna ukuba basivezele i-roots zethu ezama-Afrika uyabona sacrifice even their own lives sibe kanti siyakwazi ukuthetha ngabo siyakwazi uyiveza into yobana ayo history yethu lena siyinikwe ezikolweni uyabona ayidibananga nathi uyabo and the reason into yobana bayenze laa nto basinike la history is for us to forget into esiyiyo thina the greatness and the fact that we are kings and queens bazamile uyenza loo nto leyo and ke ngoku sikhona thina yobana sibaxelela abantwana bethu bana asikabi nazikolo sokuchaza le mbali kodwa ke nihambani niyothatha izikills phayana nibuye thina siyayazi yethu imbali bayithini na. That's why we have a culture yabo. Otherwise great yona history yethu kakhulu uyabona akufunekanga siyithathe light into yobana we are the great people noba ke sikwezi zinto sikuzo but asoze sikwazi ujika okanye asoze sikwazi uncothu into yobana singabantu thina aba-great kakhulu uyabo and ke ukuba bafortunate bona otata uNkrumah because bakho banotata uMarcus Garvey at least bafidana bade benza sure but the likes of Ubiko noko abasilahlanga we have the books whereby sizawukwazi uconnecta uyabo